Amang pande nami, martarias ma. Gabe amang, gabe. Naeng mangalean hami di pogu ni alaman on. Asa songon nidok situatua ma na murah. Dibuat panolian mambahen pangaluan. Molo laho tutur na godang, buluson pardomuan. Asa saur ma panggabean, saur ma parhorasan. Asa manortor hami mangalean, pendar ma jo antong, gondang mian-mian. ma amang pande nami. Martarias ma malo. Asa songon nidok situatua ma dohonon nami. Artia mula ni ari, sipasada bona ni bulan. Sude na husangkap hami, sai anggiat ma dipasupasu. Napuran tano-tano, rangging marsiranggoman. Tung badanta madaodao, anggiat ma tondinta marsigomgom. Sahat-sahat ni solu, sai sahat ma tu bontean. Nunga sahat hita mangolu, sahat ma tu panggabean, tu parhorasan. Antong amang pande nami. Mual ni tio dibahen panungatan i. Baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu hasahatan i. Mauliate. Horas ma di hita saluhutna. Saya mau belajar sebentar. Manusia itu tidak ada yang sempurna. Artinya, saya juga orang tua boleh belajar dari yang muda. Apalagi sekarang zaman teknologi gitu kan, itu boleh belajar dari yang muda. Saya mau tanya biksu, saya ini, kira-kira kamu kan bukan orang tua, ya? Bagaimana biksu bisa masuk ke bab harta begitu? Saya aja udah MC umum, tapi mendalami lawan itu sangat gampang gitu. Coba cerita. Dari bantuan dari teman gitu. Terus sama beberapa sebenarnya dari tadi saya masih belum percaya diri. Terus kata kawan, ada